Ke-ongdung arat atum BJP mate Parivartan asorkar nangle lote havar hapat pen danglok rongso rongbot do-an ta chingthurdunpo pu ning kethe pensi Karbi Anglong Autonomous Council along BJP aphan pahaisi pachari ponlo. Bonta lang-iktha bangso atovar. Lakha throksi Kopili constituency BJP pen kachetoidun Pawan Kumar Rai aphan pahaisi MAC paman. Bonta rat atum kelong abangke inghan kangther atovar abangsi Pawan Kumar Rai lapen Karbi Anglong Autonomous Council Parivartan mate Sabka Saath Sabka Vikas asor atum pen rat aphan pajir ponlo. Laso ajok rat atum kesung ke-un-e pen danglok hithi kulat kedun sanghan kachovanji aphan anta akesung pho nangkoklo. Laso ajok kandong pen lang karom arat atum sorkar aphan chotontesi kedamtang Bhomkuru arni adap apor pen amethang arong arnivang kachehelat kejoi keji aphan rong arat thurpak pen tovar cheselam nangkoklo. Bangso ahut kandong ariso Bijoy Enghi lekthe pen kepachini ateng ke alanglitum sorkar aphan ta chonghong-olo. Bonta thang akeme abirta ave ajoksi pini nelitum methangsi tovar cheselam nangkoklo pusi ningje. Kopili constituency arlo kandong arong along rat thurpak pen kacheleng atovar kaheno ajoine pini kachetiar pon. Athe nelitum akesung abang thepiklo. Dak nelitum laso atovar kacheleng aphan nelitum rong thomphli. Laso atovar jongsi nelitum damde pulote akrong aprek nahok pen ta dam athai ave. Lasi nelitum abangke kedam nangji aphan kenangsot hithi borwa kedun lapen kesung ke-un-e apharman kedam aphan pusitame. Apotsi ke gari motor kacheleng aphan cheleng un-eset ajoine apotsi pini arni rat thurpak pen nelitum chetiar pon nangkok. Nelitum setame vote kipi ajoksi alangli MAC nangmanlo. Lapen amethang avote kachejok chot pen le kehaidun ke kali. Setame nelitum madu asorkar aphan ta adai piponpe. Adai kedo abangke bangso atovar kaselam patangtedet apot anat pusi ningjepon. Pur karbar anta nang numunai bu pule ha. Ante laso ateng bodang te nelitum ke iri pak konsi dak bhuja rong ve. Alangli arleng ethe pulo ta alangli ni vet jok ora lok alangli hai he mati. Hai he, hai he. Kapi hai kemalo, ras si pai. Ras si pai. Te non son son yo, kasu ave. Ke horong jubra nang pota heloving, rong bang ta heloving la. Anke laso kasu ene iri bang kisi kisi bonte kupulonte la ha. Ho. Jok nak lo bola ka. Jok nak lo. Congress na sorsa se, BJP na sorsa, sorkar na sorsa se. Keklem dak contract anu sorsa dari kuda. Nelitum vote kejok pen pahai ponlo. Bonta pini anta nelitum aphan thangnat akerap ta chetheklonglelang. Lasi nelitum aphan abangke tovar abang nangpamepisen anta chok pusi inut saru abangphu pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri padopon. Tum ke aphrang pen alangtum kethe pen yok ilitum si rat atum kapethe. Di, lasi kopisi ali heno puti heno alangliphan kapethedun, nelitum rat nangli so nangsi aphan itum aphan nangka kapusung pada lamthe ke lapu helo, lasi nelitum methang mana chona. De, ali bang nangpamesen nangpo. Ali puti bang ke serak te pu alam lo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.